Hi, chuirde. Is Míosa Andrea Tai. Ufa go planálatanga ó Cuilinn agus maidin tá mé tuairt cuairt Crú Valley anseo I Mhaigh Cuilinn. Tá réimse, álinn, éildáte, bláhanna agus plandaí fáil anseo I Crú Valley. Ní mór díobh cuairt a chóirt amach anseo a chuirde agus sibh cur cuí bhar Gordín an saoire seo. Lonithe in ugúil I Mhaigh Cuilinn, déanann úna agus pádraig gachrodíobh is féidir le bhar boscaí a cheola thucu agus déanann siad na bláhanna agus na plandaí álinn a réiteigh díobh gachrodán ó na plandaí beaga go dtí na crínte móra agus na plandaí crochta. Tá an áit seo glóte a chuirde, fír glóte, go hálinna úna agus a fóric anseo I Crú Valley Mhaigh Cuilinn. Slán!